Vai Enzo! Vai, vai! Dai Pietraia, prendila tutta dritta, non te ne andare a sinistra. Quella più a destra devi prendere. Più a destra la devi prendere. Sì. Bravo. Aspetta, aspetta, aspetta.